Cov mov yaj tus nyuj no yog ib tug nyuj kub zoo kawg kiag thiab na cov phooj ywg sawv daws na. Nrau lawm mas paub kub kawg kiag li thiab na tus no na. Hu tsis nrau xwb, nrau lawm ces yeej txawj kub kawg kiag, yeej tsis pub dim dawb kiag na tus no na. Yog ib tug nyuj txawj kub thiab kub zoo kawg nkaus li tsoom phooj ywg sawv daws. Leej twg nyiam los nug tau na. Yog tus nyuj txawj kub na tus no na. Nrau lawm tsis tau dig na tus no na. Nyuj zoo nraug thiab nyuj txawj kub. Tus no yog ib tug nyuj zoo nraug thiab me nyuam nyuj me, nws puas yuav los tshiab yog kub zoo kawg nkaus li thiab. Nrau lawm them mav kawg kiag na tus no na. Yog ib tug nyuam nyuj kub zoo kawg kiag thiab. Ib tsoom phooj ywg sawv daws leej twg nyiam nug tau na tus no na. Cov nyuj Noom Heej no cov nyuj zoo zoo xwb nkaus li. Tib co nyuj txawj txawj na nyob rau peb sab Noom Heej no na. Ntawm no yog phooj ywg Ntxawg Muas nyob pem Kas teb tus ib tug me nyuam nyuj kaus dais no, nrau lawm paub kub kawg kiag thiab na tus no na. Ib tug me nyuam nyuj no nyuj paub kub kawg nkaus, ob peb hnub no nrau lawm ces yeej tsis pub dim dawb na. Ntawm no yog phooj ywg Ntxawg Muas nyob Meskas teb tus na. Zoo nraug thiab khav kawg kiag li, npaj siab saib ib pliag saum no. Yuav muab tso rau nej saib seb ho yuav nrau zoo li cas na. No yog ib tug nyuj loj thiab nyuj zoo nraug kawg nkaus li. Phooj ywg Vwj Ham tus na, ib tug nyuj zoo nraug thiab nyuj paub kub na tus no. Nyob rau peb teb chaws Noom Hej no, cov nyuj txawj txawj kub no muaj tsawg tsawg tus na, nyuj loj no na. Yis los zoo kawg kiag na, nyob ib xib qab ntsov kiag xwb thiab. Npaj siab saib ntsis saum no muab tso nrau rau peb saib na. Cov loj ib yam lawm yeej tsuas nrau laib tus no li na, tus no yog ib tug nyuj ntaus kub thiab nyuj txawj kub kawg nkaus na. Nyuj loj thiab nyuj siab kawg nkaus li lawm. Ntawm no kuj yog phooj ywg Doom tus thiab, yog ib tug nyuj nyob rau sab Noom Hej no thiab, tib co nyuj zoo zoo xwb, khav kawg kiag na. Nrau lawm ces tsis hais qhov tsis txawj kub kiag na cov no na. Tus nyuj dub uas nej pom zoo zoo nrau khiv txij nqa zoo ces yog phooj ywg Doom tus na. Tam sim no tus no los kuj nrau zoo kawg kiag thiab na. Phooj ywg Doom los kuj tu li ob peb tug nyuj thiab, yog ib tug neeg nyiam nyuj sib nrau kawg kiag li thiab, neeg siab loj siab dav na. Khav kawg kiag li tus nyuj dawb no. Tus nqi los kuj yuav kim kawg nkaus los lawm thiab. Nyob rau peb sab Noom Hej no ces tib co nyuj txawj txawj kub xwb, hnub no tej zaum yuav muab cov nyuj txawj txawj kub coj tso rau peb saib na. Nrau lawm tsis rau dig na. Tus no los kuj yog phooj ywg Doom tus nyuj thiab, yav tag los no kuj nyob rau sab Noom Hej no thiab, tab sis lawv muab yuav mus rau sab Meej Khu tod, Meej Khu Kuj tod lawm ho rov qab muab yuav sab tod los. Yog ib tug nyuj zoo nraug thiab nrau lawm kub zoo kawg nkaus li. Khav kawg nkaus nyob rau tam sim no. Hu cov loj ib yam xwb yeej nrau nyuab na tus no na. Yeej tsis muaj leej twg kam tso nrau kiag li lawm thiab. Yog li ib pliag saum no npaj siab saib peb yuav muab tso nrau saib nrau zoo li cas na tsoom phooj ywg sawv daws na. Phooj ywg Doom no kuj yog ib tug neeg nyiam nyuj sib nrau kawg kiag thiab. Hnub no yog kuj yug ob tug nkaus na, hnub no cab ob tug tuaj. Leej twg nyiam no ces nug tau na, yog ib tug nyuj kub zoo thiab nyiam sib nrau kawg kiag li. Kub ces zoo kawg nkaus li na. No yog ib tug nyuam nyuj mos thiab kub yeej zoo kawg nkaus thiab na cov phooj ywg sawv daws na. Kub zoo kawg kiag li. Tus nyuam nyuj mos xwb tab sis nrau lawm paub kub kawg nkaus na tus no na. Nyob rau peb sab Noom Hej no tib co nyuj zoo zoo xwb na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Nej yuav xaiv nyuj ces los xaiv peb sab Noom Hej no na. Tib co nyuam nyuj nrau zoo zoo xwb, khav kawg nkaus li. Ib pliag saum no peb yuav muab tso nrau saib ho nrau zoo li cas na. Nyob rau tam sim no cov loj ib yam xwb yeej nrau nyuab kawg nkaus li thiab tus no na. Yog ib tug nyuj kub zoo thiab kub loj kawg nkaus li. Nrau lawm txawj kub kawg nkaus na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Ntawm no yog ib tug nyuj daj lais na. Nrau lawm txawj kub kawg kiag li thiab tus no na. Nyob rau sab Pha Luam na. Sab Pha Luam Mab Noom Hej peb sab. Nyob rau lub sij hawm tam sim no cov loj ib yam xwb yeej nrau nyuab kawg nkaus li tus no na. Txawj kub kawg kiag, tso lawm mas txawj kub heev na. Ib pliag saum no muab tso nrau saib nrau li cas na. Yuav muab tso nrau rau phooj ywg Doom Muas tus nyob rau hauv zos no thiab. Ob tug no nyuj paub kub na, tso sib pliag saum no saib nrau zoo li cas na. Kub zoo kawg kiag li na tus no. Tuaj tau haum kawg kiag li thiab. Khav kawg tus no. Ntawm no yog phooj ywg Nplooj Lauj tus na, ib tug nyuj nrau zoo kawg nkaus, me nyuam nyuj kub luv tsawv tib si, nrau lawm mas. Tus no lam tias kub luv xwb tab sis nrau lawm kub yeej tsis luv kiag na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Cov nyuj noj rau sab Noom Hej no yeej ib txwm txawj txawj na. Tus no nyob rau sab Noom Hej nyob sab peb dej Poob Qho na, me nyuam nyuj dub nrau lawm paub kub kawg kiag li na. Nrau lawm paub kub kawg kiag. Leej twg nyiam nug kuv tau na, tus me nyuam nyuj no nyob rau sab Noom Hej na. Ntawm no yog ib tug nyuj zoo nraug kawg kiag thiab kub los yeej zoo kawg kiag thiab. Nrau lawm tsis yog dog dig na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Nyob rau peb sab Noom Hej no tib co nyuj kub zoo xwb, tus no kuv tsis paub tswv na tus no na. Cab sab twg tuaj tab kuv tsis paub tswv. Nrau lawm txawj kub heev na. Ntawm no yog phooj ywg Npis Lauj tus na. Yog ib tug nyuj kub ntas tab sis thaum nrau lawm kub yeej tsis ntas kiag na. Yeej tsis ntas kiag li ib tsoom phooj ywg sawv daws. Leej twg nyiam no nug tau na, cov nyuj nyob rau sab Noom Hej no cov nyuj txawj xwb na. Lam dag xwb na, tus no tus nqi yeej kim kawg nkaus lawm na, 25, yuav 25 los na. Yeej 3000 los yog lawm thiab. Thaum nrau lawm yeej tsis ntas kiag, cov loj ib yam xwb yeej tsis muaj twg kam tso lub sij hawm tam sim no. Lawv yeej tsis kam tso kiag li thiab na. Nyob rau lub sij hawm tam sim no na. tus nyuj seej tsawv tab sis ib pliag saum no yuav muab tso nrau phooj ywg Vam Xauv tus. Phooj ywg Vam Xauv tus pas tas kaum thaij los yeej ib tug nyuj txawj kub kawg kiag, tus no yeej txawj kub kawg kiag lawm. Ib pliag saum no kuv mam muab tso nrau nej saib seb ho yuav nrau zoo li cas na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Nrau lawm ces kub yeej tsis lam luv kiag na. Tus me nyuam kub luv tsawv tab sis nrau tsis lam luv kiag na. Tus no kuj yog phooj ywg Nom Tub tus, ib tug nyuj kuj yog nyuj zoo kawg kiag li. Phooj ywg Nom Tub tus no yeej yog nyuj nrau zoo na. Cov noob nyuj no yog ib co noob nyuj txawj kub kawg kiag li thiab. Ib pliag saum no muab tso nrau seb nrau zoo li cas na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Yeej yog tib co noob nyuj txawj txawj xwb. Cov loj ib yam nkaus nyob rau lub sij hawm tam sim no yeej tsis muaj tus twg kam tso nrau na. Tus no yog ib tug nyuj kub loj thiab nyuj zoo nraug kawg nkaus na. Yim zoo kawg nkaus li, yim pob ntseg los muaj tib si na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Ib pliag saum no yuav muab tso nrau seb nrau li cas na, npaj siab saib na. Nyob nyuag ntsiag twb to tab sis mas nrau lawm, txawj kub kawg nkaus na. Phom mos los? No ib tug nyuj daj cab sab phom mos tuaj nyob rau sab Noom Hej no thiab yog ib tug nyuj kub zoo kawg kiag li. Kub ces yeej tsis paub hais li na. Yog ib tug nyuj txaij pliag, kub mas zoo tas ib sim neej nrho li lawm. Nrau lawm mas yeej yuav tsum txawj xwb xwb, tus no qhov tsis txawj tsis hais na. Ib pliag saum no muab tso nrau leej twg tus kwv. Yog ib tug nyuj zoo nraug kawg kiag li. Tus no yog Vam Yeej Muas ib tug nyuj dub na, ib tug nyuj nrau zoo kawg kiag, cov luaj ib yam xwb, nrau yeej nyuaj lawm na. Tiam sis mob mob rau nyuam qhuav zoo no ces xyov puas laib tso nrau li cas na. Nrau lawm txawj kub kawg kiag li. Pliag saum no seb puas laib tso li cas na. Khav kawg kiag li, nyob rau nws lub neej loj li no yeej tsis tau tais leej twg tus kiag li thiab na. Yeej yog phab nyuj me tab sis mas sab yaj sab yeeb tab sis mas txawj kawg kiag na tus no na. Cov loj ib yam nkaus xwb ces yeej nrau nyuaj lawm na, ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Ntawm no yog phooj ywg Nom Txos Muas tus no yog ib tug nyuj kub zoo kawg kiag li, txawj kawg nkaus li na. Kub zoo kawg kiag na. Kub zoo kawg nkaus li thiab. Ib pliag saum no muab tso nrau nej saib seb nrau li cas na. Yog phab nyuj laus lawm ntag tab sis tseem tsis tau kaw li, muab tso maum xwb, nyuam qhuav cab los kaw tau ib nyuag tog hli no xwb. Npaj siab saib seb pliag saum no nrau li cas na.